¿Quién viene? Hola, hola amigos, sean bienvenidos a otro ¿Quién es video. usted? Horas después. Guayaba, me va a decir. Ajá. ¿Qué harías, Dani? Ay, yo le digo, andate porque no te quiero orinar, le cierran mis ojos. Ya viene el tío Ángel. No te metas con mi coco. Bien, es el tío Ángel que viene allá, ¿verdad? ¿Cómo se llama usted? Y te hablaban ahorita. Pero solo el tío Ay, Ángel. mira, trae una culebra, Uy. No, no es culebra. Uy, tío, qué gran ramo. ¿Usted es el hombre de la rama? Uy, tío. ¡Pa, tío! Si nosotros venimos... Va a decir el tío Ángel. ¿Quién es el Frey? Parece venado. Puchica, Frey, los que te pusieron. Alumbren al Frey. Uy, no, muchachos, ustedes toda la montaña quieren llevar. Ahorita falta el Dani, vamos a ver qué trae el Dani. Nada traía. Ya está el estorbo, mijo. Mira qué gran ramo. Tú. Los machetes. Solo por no querer traer. Tú, mira. Va a decir el tío Ángel. Hoy sí dio tanta risa porque mi tío Ángel trae la más pesada. Después de Freddy. Y el Dani. Con su herramienta. Y todavía viene a decirle, ay, es que yo traía los machetes. Todo mató el Jeremy con una su varita. Por Dios. Con un chicote ahí. Lo que pasa es que cada quien cortó conforme a su machete. Qué calor, muchacho. Va a decir el tío Ángel, si yo solo venía a acompañarles a la fogata. Ahora comprendo entonces. Freddy, aquí. Sí. Juntemos pues porque si no. Pero ya hay cáscara en este, ¿ves? Ahorita les decía el tío Ángel, si yo solo vine a la fogata, mucha no vine a hacer leña. Mucha, pero a mí me llega mi tío que a él le encanta andar en la... No, si le Si es un mero jale. Tío, usted en el monte lo hicieron, va. basta. Si no había luz, pues. Ah, si no había luz, pues. Con razón, a mi tía le gusta andar en la oscuridad. Porque eso tarda. Soy la sombra, va a decir el tío Ángel ahorita. Para que no cueste la agarrada. Soy la sombra, dice. Así dice el tío Ángel. ¿Qué anda? ¿Qué anda haciendo? El tío Ángel debería estar descansando, mucha. Vos, Carmen, cállate que solita te vas a quedar son miedoso. Cabal. Yo solo yo quería frío. Te había cantado, nos regalan la ley. Pa. El Dani dice, grave, que ya vamos. Yo imaginaba al Dani que ya se venía quebrando de tanto pesar. Y le que todavía qué, sí. Va, muchas leña querían. Y trajeron esa rama grandota para toda la noche, dijo. Esta mañana se van a ir. ¿Quién dijo eso? Para la casa, ¿ves? Tú. Por eso que Mira, mi venimos. tío fue a traer su palo para estar colgado. Mi tío Juan. Mi tío, dije yo. Mi tío Freddy. Mucha, y con esa llama se van todos esos mosquerillos que anda ahí, ¿ves? Primero Dios, ya caliente. Claro que no se van todos, amor. Aunque el humo lo que hace es ahuyentar. Mortal. Bueno. Una bomba. Ahí hay una mochila. ¿Qué? Mi tío ¿No carga bombas? Tú, mira, tío. Por cualquier cosa. Y no hay que andar preparados, pues de repente nos atacan, entonces respondemos. Preguntale a la Andrea qué trajo cuando dijeron que íbamos a venir aquí al monte. Un calzón limpio, dice. Vos, hombre. No, yo mi foco. Solo su foco. Un calzón ¿Quién viene allá, pues? Mira, la Lisette, ya sale a correr. La Lisette dice que no tiene miedo, pero yo sé que en el fondo tiene un Va que poquito está de miedo. entrenando como para darle, va. Ajá, ¿se lo traes? Quiero ver. Está calentando, pero nos había caliente. ¿Y el Dani cómo lo va a hacer? Ahora me dice, ay, dice. Mírala ya, ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos aquí? A ver, ¿qué hace Jeremy aquí? Tío, ¿y qué busca ahí, Cuso?
¿Dónde? Oye, ¿qué anda alumbrando? Sus amigos. Tumera. Ah, sí, el tío Ángel tiene amigos invisibles. ¿Qué dice tío? A ver si vinieron, pues no los vi. La Andrea le tiene miedo. Tú. Pues ya, sus amigos por ahí. Tío, dígale a sus amigos que no se Oso. Ya se va a tirar de terreno en la orilla, ve, cae. ¿Trabajo, pues, tío? Pregúntale a Freddy qué fue lo que me dijo. Adiós. ¿Qué es, Frey? Contanos. Ya se quiere ir. No, que dejara de aterrar por el calcio. De veras, tío, así dijo. Va, ahí viene la Lisette. ¿Cómo se le llaman? Ah, con una mole de charola le llaman esas cosas grandotas para llevar las Mira, cosas. mira, Ángel. Todos juntos. ¿Cómo yo? Coma, coma, sin vergüenza. Sin vergüenza, tío. Mire, la Dani le echó limoncito, tajín. ¿Y qué más solo eso va? Vámonos, vámonos. Dice. Hoy, Ya mero, Yeren. En la madrugada, ¿verdad? Bien, cuando amanece. ¿Qué pasó, papá? No, pero es que aquí no se alcanza a ver todo, porque la es bien bombilla, ¿por qué bonito. no lo ponen? Aquí estamos fuera del peligro. Jala. Pero por allá, ve. Allá lejito se van a hacer el río. Tía, ¿por qué no pone la... Bueno, amigos, así es como ya estamos disfrutando de una linda fogata. No, la piedra no. Y el tío Ángel, Buscando a sus amigos. ¿no? sí, Mira, va a alumbrar para allá, tío. sí. ¿Y qué buscan ahí, por Frey? Igual. Y si tomos, y si hay iguanas, no puede bajarles. Ah, pues no, ya por eso crear su banda perdida en Maldito. Pero en lo que viene cogiendo traerlo. No hay piedra. Mira, pues no hay piedra. Piedra es lo que sobra en este lugar. Ya está bonito, así sincera, con un grupo así chingando. Pero este grupo no. Este grupo no anda chingando ahorita. Pero ni comparando con el Yeren. Pues está bonito, mira qué gran claridad tenemos con la fogata, la luz, la bombilla del tío. Mira qué gran fuego. Rey, ¿y cómo se usa aquella luz que está llena? ¿Cómo se llama para que sea así prendida? ¿Cuál? No tiene un culito, pues. Ah, ¿Compraron ustedes? no, la que tiene, está en la, no todos teníamos una bombillota. ¿no? Pero Pero no es de la diferente. misma. Es que esa No son de las mismas. Estas son nuevas, ¿verdad? se va la luz, vaya. Estos acaban de salir a la moda, dijo. Eso va a ser yo también. Yo compré una, pero no me vendieron de Yo esas. digo, ¿qué anda haciendo ayer? Una fogata. ¡Ay! Es su primera vez. Segunda. Segunda vez. Ah, Porque en la playa estuvimos. Pero también con nosotros va ella, Cali. Con nosotros fue la primera vez. Te tragó el angelito tan en su. No, te aterrita para abajo. Ay, Jeremy le tiene miedo, güey, a mi tío Ángel. ¿Sabes por qué? Mira, a ver, ¿qué va a hacer? ¿Qué va a hacer, pues, Lisette? Es que yo pensé que era un palito que baja un angelito. No va a ser Meta al tío Ángel a la fogata. para la... Ya. Que quiere un angelito, Se dice. me olvidó traer un mango. Y un mango iba a traer. Hoy me comí Yo como voy a dos hacer un gusanitos. gallito asado. Este palo sabe dónde lo van a sacar. Pero no me importa, yo me voy a comer el angelito. Uy, Esa Dani desde Jaime, mira. que estábamos allá en la casa venía diciendo eso. ¿De qué? Mira que comer poco quiere cantar. Canta Jeremy. Bravo. Que si la lechuza, la lechuza. ¿Sí? Ya tenían esto. Y nosotros con un día que se vaya la Es que ya luz, que en el o con sitio una no hay noche que se bastante vaya. fogata. Aquí es más fogata que luz. Aquí no estamos. Y voy a asar mi coso. Dale, pues vamos a ver. Todo ahumado salía ahorita. Cállate, Carmen, que vos te lo vas a comer. Mira. Ay, ya se quema. Vamos a verlo, dice. Ahorita sí. Cuidado, Liz. Vamos a ver.
Alicia no apaga cada vez que la agarra a fuego. Ahí déjalo que se consuma, carajo. Qué buchi. A ver. Ah, sí. No se lo metió a la boca. No, porque sabía que... No sabía, Alicia. Eso, ay. ¿Y está rico o no? Sabroso. Delicioso. ¿Y usted, Liz? Así se come, ¿ves? Ahorita se quemaba. Voy a hacer uno para mí, dijo. Ya si quiera están tirando para allá. Tiran piedra ya para asustar, ¿ves? Jeremy viene todo valiente aquí porque hay luz. Mucha, pero sí se siente una paz. Y miedo. Yo no siento miedo. Yo sí. Aquí llorando. Porque yo creo que se quemó. Qué puchica para allá que No, ¿cómo queda eso en los labios? Cuidado, salió la chispita. Cuidado, se la chispita, nadie me entiende. Hasta duro, ya hasta el palo está corriendo. Y le escuché a usted. sí, de una vez. Enfocala, no, enfocala. Ay, la mango. Vamos a ver cómo se... Sáquelo, Liz. Sácalo, dice Jeremy. Denle agua pura, mucha. Es que esa cosa es bien pegajosa. Pero aquí, si pega y se va a y tome pega. Mucha, es que esa cosa sí es rica, pero es pegajosa. Ya me duele la panza tanto comer tajín. Sí, eso estaba viendo que... El angelito. Ajá. Eso estaba viendo que la Dani... Ay, me está mal. Soltame, hombre. Dale la yaque. Era la ya que... Alicia no está en la mitad del palo. No seas mentiroso. Mira, pues. Ah, se le cayó. No, yo la metí. Yo lo metí. Abogada, y eso. Mira, Ya. Hecho salale. Bueno, amigos suscriptores, con esto vamos a despedir el video. Gracias por vernos y espero que haya disfrutado de este lindo video y hasta la próxima.